Nɔvi vevie todzinɔlawo, yoo, mí gba va ƒoƒu egbe. Ye leke mí la wɔe be la nyo ye be la dɔ̃ amesiame dzia, ye be avu dzi kpo mí le. Sigbe leke ye mí le yi edzi leke esrɔ̃ɖeƒewo la te ŋu ali ke ye dzi ye mí gbadza yi egbe. Ee sɔ yi dzia, mí kpe míabe pastor ɖeka ne ba te ŋu ava ɖe nu gɔme na mí asɔ ku ɖo srɔ̃ɖeɖe be ekelele ŋuti. Ee le nuke ye mí di be pastor ne ba te ŋu aɖe na mí sɔ ku ɖo srɔ̃ɖeɖe be kelele ŋuti o. Pastor bubutɔ woe zɔ. Yewo danye medakpe ke wò hã woe zɔ. Dzamdagbe. Ee nu gɔme ke ye mí di be aɖe na mí egbe sigbe vitɔ ke ye wotsɔ nyi ye le nyi be egbe be ŋkeke mea, esrɔ̃ɖeƒewoa woŋte le li ke. Tɔtɔtɔ geɖe le ge ɖe esrɔ̃ɖeɖe esrɔ̃ɖelawo be agbe me. Vɔa srɔ̃ɖeɖe nyi ŋɖe ke ye mí kpɔ be ne woɖe srɔ̃ so ŋdeke mea, sɔyi wòtrɔ me. Vɔ egbea, mí nya nu ke tutu ye le dzɔ ye srɔ̃ɖeƒewo ŋte le li ke o. Wòle akpɔ nyɔnu sugbɔ, woɖo vi 3, 2, woŋgba le asuxɔe o. Wòle akpɔ ŋutsu ɖewo be eɖe srɔ̃ nene ɖe leke kpɔ vɔ nyɔnu ɖe kpe ŋgba le egbɔ. Nu ke gbɔ nu yawo le so eye leke mí la te wɔe ɖo bena ƒomewo nate ŋu ali ke le enu ya me. Míabe biabia ke mí di be míasɔ na pastor ne ba te kpe ɖe mía ŋuti ne míate ŋu ase egɔme nyuiea. Eye wa pastor egbea le gbɔwòe. Yewo medakpe na dada gã be enye enu nyui ɖe ye edi be gɔmesese nasu ame sia ame si le esia me. Nye hã meda akpe na wò be etsɔ susu yeava elabe ame si ke di be enu nenyo la ye bia nugɔme sena eye wòtɔ tsɔna nugɔmesese ma he tuna eɖokui ɖo alo tuna ame bubuwo hã ɖo bena enuwo nanyo. Le wo biabia me fifi la, egblɔ nya ɖe ku ɖe ekelili ŋu. Nyateƒee, nu kae nye kelili? Gbagbeagba míagblɔ be enu si ke to ke eye wòyi ɖe egu me eye ne eya sesẽwo ƒo ahomu tu la mamu la, ye wogblɔ be enua eli ke alo wotui ɖe agakpe sesẽ ɖe dzi eye mate ŋu amu o. Eye le biabia me egblɔ be nu ka tae egbe ame geɖewo le srɔ̃ ɖem vɔa womeɖe srɔ̃a yi ɖa kaka wòtrɔ kpa dzi alo enuwuwu o. Magblɔ na wò ko be etso ameawo ŋutɔ gbɔ elabe Mawu ƒe nuɖoanyia ye nye be míatɔ nu sia nu gɔme abe leke ŋutɔ nye nugɔmetola alo ke woyɔ be Alfa kple Omega ene alo gɔmedzedze kple nuwuwua ye nye ye ŋutɔ Mawu ke subɔm míele. Eya ta si ke míenyae be eyae nye gɔmedzedzea kple nuwuwua la, edze be nu sia nu si ke míawɔ vevietɔ le wo biabia ŋuti le srɔ̃ɖeɖe ƒe akpa dzia, edze be míakpɔ gbɔ nyuie ɖe be míewɔe ɖe leke dzi wòɖo la nɔ ɖo. Ekelili ye gblɔ. Nu ka ta ye mele eme nenema gbe o? Magblɔ na wo ko be nu si ke le esiawo hem va ye nye xexeame ƒe nudidi vivivowo ye kplɔ ye le ame ɖewo me. Menye ame sia ame ye ɖe srɔ̃ ye srɔ̃ ƒe agba o. Vɔ ele agbɔ sum ɖe edzi egbe. Mele nenema tsã le mía nɔwo kple mía tɔwo ƒe ŋɔli o. Vɔ egbe la, enu yawo le dzi yim egbe ya. Le mía tɔ kple mía nɔwo ƒe ŋɔli hã la, leke woɖena srɔ̃ hoo, amewo vana wobe mariage alo srɔ̃ɖeɖe ƒe azã hoo nene la, mele hã o. Ne ekpɔ nyɔnua yeƒe nu dzɔ dzi na wòa, eye miakɔe mi gblɔe ehã se me na wò la, ɖeko ayi dzilawo gbɔ ava bia ta eye dzilawo lɔ koa eɖe srɔ̃ eye woa eye family alo ƒomea woayra ɖe mia dzi. Vɔ egbe la eva va me be míedze si Mawu alo mígblɔ be Mawu ƒe subɔlawo míenye. Vɔ geɖe egbe la Mawu subɔsubɔ va edo mo ɖa eye wòle edzi yim gake egbe la egbe ame geɖewo le srɔ̃ gbem tsɔ wu leke mía tɔwo kple mía nɔwo gbena wo srɔ̃wo tsã. Vɔ míawoe gblɔ be mínya Mawu egbe gake. Ta nu yawo le fu ɖem ta ne nya si ke netsɔ va la, edze be míakɔ ŋuti ne amewo nese egɔme. Nu ka ta ye esia le me vam o? Biabiae ma. Nu si ke ta esiawo le me vam la, megblɔe be etso amegbetɔ ƒe enuwɔna gbɔ. Nuwɔna kawo? Amegbetɔ to ŋku bubu aɖe si ke Mawu wɔ nɛ. Eya ta ekpɔna nu le didiƒe sãa eye mekpɔna eƒe akɔme o. Nu ma le nu geɖe gblẽm le ƒomewo me egbea. Nyateƒee mekpɔ wò nyɔnu be maɖea? Enu dzɔ dzi na mee. Eye Biblia hã gblɔ be enya xabutiwo ɖe hewɔ nyɔnua. Ke gɔme nyɔnua tso menye. Ne nu ke tso menye la, tɔnyee wònye. Eye meɖo la xɔe atuu. Meɖo la xɔe kple dzidzɔ. Ye tae mekpɔ nyɔnu la. Yeƒe nu dzɔ dzi nam la, ye megblɔ be, Eo, maɖe wò. Eye ko nyɔnua hã lɔ̃. Ke eɖe fia kɔe be axabutiwoe ma va le teƒea nɔ ge na wò. Ke nenye be axabutiwo anɔ teƒea le mewò vɔ ɖee, nu ka tae vovokpɔkpɔ manɔ mewò? E, danye, ebia biabia siawo, nɔnɔmeawo gblɔm mele ema. Egɔ be eku gã toto la, ele nu geɖe he va egbe. Vɔ nenye be lɔlɔ ke le ŋutsu me ye nye Mawu ye gblɔ be ŋutsu lɔ esrɔ̃wò eye nàsheri alo nàde bubu ŋu. Eye nyɔnu wò hã bɔbɔ na esrɔ̃wò ŋutsu. Lɔlɔ ya la, megblɔnɛ kokoko be metso lɔlɔa mele nyɔnu me fũu o. Vɔ lɔlɔ ke gblɔm wole la, ele ŋutsu me elabe Mawu wɔ ŋutsu ɖe yeƒe nɔnɔme nu. Tutugba hafi ye wòva ɖe ŋutsua ya ƒe axabuti hewɔ nyɔnu nɛ. Ye wògblɔ be azɔ ko. Egɔme be edze dzi nɛ. Esrɔ̃ la nye nu, enu si ke nye amedzenu eye wòadze dzi na wò. Ne nu ke dze dzi na wò ɖe, ke leke malé be nɛ oa? Eɖo la lé be nɛ danye. Eya ta medi be magblɔ le esia me be ne èɖe srɔ̃ alo ètsi heɖe srɔ̃ ko la, ye gɔme bena èwɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖo nu, èwɔ èwɔ ɖe ɖoɖo ke le anyi nu be ŋutsu sia ŋutsua neɖo esrɔ̃nyɔnu eye nyɔnu sia nyɔnua neɖo srɔ̃ŋutsu. Vɔ nu kae va nana be miɖo esia vɔ ye tukaɖa va na bena migblɔ be míama, míawɔ divorce alo mama neva mía me alo tukaɖa kple adzrewɔwɔ le aƒea me gbe sia gbe o. Ta mídi be míafia nu siawo mía viwo kple tugbedzɛviwo kple ɖeka ɖekakpuiwo kple ɖetugbi siwo le egbe be lɔlɔ la enye nu bu kura eye etsona ame ƒe dzimee eye menye le ŋkunu wòle o. Lɔlɔ mele ŋkunu o. Ŋkunutɔa ye le nuwo gblẽm gbea. Susumetɔawoe le nua gblẽm gbea. Vɔ ke tso dzime la, eya li ɖaa. Ta etsɔe na nyɔnua, ne etsɔe na nyɔnua eka xɔe. Eye me eye lɔlɔ ma le tsitsi ge ɖe nyɔnua me. Eye nyɔnua hã ke lɔlɔa tsi ɖe eme la, eɖo la ela bɔbɔ na wò. Eye mia kple via la mianɔ du. Abe leke e, Mawu ƒe nya gblɔe ene be, mi ame evea miatrɔ zi ŋutilã ɖeka eta be ŋutsua la gblẽ fofoa kple dadawo ɖi eye ava wɔ ɖeka kple nyɔnua be woatrɔ zi ŋutilã ɖeka. Ŋutilã ɖeka ya gɔme ɖe? Egɔme be esi ke míekɔ ame mítrɔ zi ɖeka eye yeƒe nya xabutiwo ɖe tsɔ wɔe ye ke va gbɔnye la ke etrɔ zi enyee ma. Elabe etsɔ axabuti ke woɖe la egatrɔ va le eƒe teƒe eye si ke wòle eteƒe la edze be enyee ma. Donc meɖo la lɔ enye ɖokuinye. Ɖokuinye lɔlɔ ya ye la na be ahabuti ke le axame nam. Ye woɖe tsã tsɔ wɔ nyɔnu va nam la, meɖo la lɔ̃e hã. Kple enyametia katã eye ɖoɖo anɔ anyi ale be nuwo wonanye ɖoɖo nu eye gbegbe alo tukaɖa manɔ anyi o. Elabe nenye be èlɔ̃ ɖokuiwò la, àtɔ lɔ̃ hawòvi hã. Ɖokuiwò nye be enye xabutikewo ɖe le ŋuwò ye wogatsɔe va nɔa, enye enu si ke le damble alo enye nu si ke le eteƒe zi ɖeka be èɖo la lɔ wò axabutia. Afi kee lɔlɔ̃a manɔ anyi o le la, ye va nye enu siwo ɖena fu. Ta medi be nàsee ye amewo nesee kplim be esrɔ̃ɖela enye nu nyui aɖe ke dze ame eye wòde ame dzi. Abe ale si ke míenɔ anyi ɖe du abe srɔ̃ ku srɔ̃ ene le fiya, nenema ke mídi be ame sia ame ne eƒe srɔ̃ɖeƒea nenyo nɛ nenema ne nuku siwo la do tso eme nye viwò la, wonetrɔ zi yayratɔ le aƒea me ne dua me afi sia afi si ke wole. Danye, meka ɖe edzi be ɖewo akpa ɖewo ŋuti na wò. Ne mèse egɔme nyuie alo di be míagayi dzia, ke nàgagblɔe nam mase ma magakplɔ agakpe ɖe ŋutiwò le afi aɖewo hã. Eye nenye ame siwo le míaƒe gbe se hã, nenye wokpɔ be ŋɖe do viviti na wò hã, woawo ŋutɔ bia mí faa le YouTube ƒe enyawo me. Yo, akpe ɖe wò numeɖeɖe na mí ta. E biabia ɖeka ke ŋuti be magba biɔ wòa ye le nyi be, e wogblɔ le nya me be woɖe ŋsu be ahaʋuti sɔ wɔ nyɔnu. Yeah. Ɖe ŋsu sia ŋsu ɖe yebe ahaʋuti ŋutɔ ko woɖe sɔ wɔea ɖe ele na ame sia ame la te do goa? Yoo, meda akpe. E, biabia hã nyɔ, biabia nyuie ɖe nètsɔ vɛ. Eye e, nye me, menye pastor pɛ eye Mawu ƒe gbɔgbɔe le kplɔnye. Eye maɖo ŋuti nɔ kple Mawu ƒe gbɔgbɔ ke le kplɔnye la nu. E, edzi dzia, eva na me vevietɔ nenye be didi le mewò be yelɔ̃ be yeaɖe srɔ̃ eye yeaɖe nyɔnu alo yeaɖe ŋutsu eye be tso eya dzi la, wòakɔe wòanɔ anyi tso mavɔe ɖe mavɔ me, tso kaka yi ɖe nuwuwu. Eye ne etsɔ de egbedodoɖa me la, Mawu ana wò axabutiwo pɛpɛpɛpɛ eye wòasɔ kple teƒe ma na wò. Biabia ya nye biabia nyui ɖe elabe megblɔe be amewo to ŋku ye na be woaƒe dzi la eku atri le lɔlɔ me. Ŋkutotoa ye na be ame ɖewo mekana ɖe woƒe axabutia ŋuti o. Ne woɖe axabuti tɔnye la, ne menye be mele srɔ̃ ɖe gea, mado gbe ɖa ne Mawu be ame si ke kpɔ be ne mía kple mi li la, adze dzi nam eye hã adze dzi nɛ hã la, tsɔe nam. Mawu menye Mawu gɔdɔgɔdɔ o ɖe. Mawu ya nuteƒewɔla kple dzɔdzɔenyetɔ wònye bena ne èbia nu ɖe la, atsɔ eya tutu dze na wò la akɔe na wò. Eya ta medi be danye nase gɔme be menye eyawo katã ye ado go wò axabuti tututu si woɖe le wò axamea tsɔ wɔ nyɔnu na la ya la do go o. Nu ka ta ye mele nenema o? Ye gɔme nye be amegbetɔ ƒe ŋkutotoa, enu ɖe tae mele ame ya lɔ ɖo. Amea gale si. O, woƒe famille wonye tsitɔ. Woƒe famille o, wonyo ame nyuiwo. Mekpɔ be ne mele famille ma me la, woayɔ ŋkɔ ɖe na nye hã. Menye lɔlɔ ye ma o. Enu ta ye ele fi ma yi ɖo. Ŋku gã ta ye le afi ma yi ɖo. Lɔlɔ mele afi ma o. Enuawo lɔm nèle. Mèlɔ amea ŋutɔ o. Nu si ke le amea si lɔm nèle la, ke màte ŋu do go axabutiawo gbeɖe o. Vɔ ne ègbɔ dzi be Mawu, medi be maɖe srɔ̃, medi be nye hã womayɔ, woneyɔm be o ƒome nyui ɖe, ke ne èdo gbe ɖa bia Mawua, Mawu atsɔ wò axabuti na wò madamadatɔe, eye wòanye mɔnukpɔkpɔ alo viɖe na wò, eye miaku ƒo, mia kple nyɔnu ma mianɔ anyi tsɔ yi ɖe nuwuwu, eye dzidzɔ anɔ aƒea me. Eye nenye mímegblɔ be ne miele teƒe ɖeka mimawɔ adzre o, tukaɖa lava, gake nugɔmesese lava me kaba, elabe axabuti ke nye tɔwòa, ele axame na wò la, màte ŋu kpɔ adzre kui kaka le awu vɔ̃ɖi kudoe kpɔ gbeɖe o. E, ɖewohĩ nugɔmesese ɖewo mava, elava, gake míaɖɔe ɖo kaba. Eme kɔa? Ke meda akpe be etrɔ se gɔme. Ee, biabia ke gba le asinye ele nyi be. Ne mate ŋu ase eme nyuie ɖea, ye le nyi be donc nyɔnu sugbɔ kee woɖena srɔ̃ so ŋdeke me kpo eye míagblɔ dzo ɖa bla ɖa kpɔa, asuxɔea enɔna te ye srɔ̃ɖeɖea ŋutɔe yina ŋgɔ wodzina vi ɖeka eve ɖe kpɔa ye mama ɖona woa domea. Ne míase egɔme nyuie ɖea, egɔme nyi be womedo go woa ŋutɔ be ahaʋuti ke nyi woa ŋutɔ tɔ o. Donc ke wosɔ ele sigbe wosɔ amebu be ahaʋuti sɔ va le ɖo amebu tɔ teƒe donc mate dzɔ ɖe enu o. Le madzɔ ɖe nua, ewɔe la na be tɔtɔtɔ la va eme parce que munyi lɔlɔ ŋutɔ ye wosɔ ɖe woa nɔnɔewo o le akpa via kekeŋ. Ta munyo nyɔnua ekpɔ be ŋsu ya o ele nyuie ɖe ega le esi alo lekeleke alo enyi ame nyuie ɖe. Ok o ŋusua tsã kpɔ be o nyɔnuvi ya o ele fine nɔnɔme nyo nɛ ele leke dzɔ dzi na ye ye be srɔ̃ yewo ɖe. Eye na be womete nɔ du sɔ yi ŋkɔ. Ne míate se egɔmea. Ah, na, Daniel, yeah, yes. Ne míate se egɔmea, nene míase egɔme wa be o munyi woa ŋutɔ tɔ yewo do go. Megblɔ be Mawu ya la mewɔna nu eye wògatrɔna goe o. Mawu ya la ne ewɔ nu la ewɔe nyuie. Nu sia nu ke Mawu wɔ la gblɔ be mewɔe, nu sia nu mewɔe nyuie eye meyrae. Amen. Egɔme be nu sia nu si ke Mawu wɔ la enu nyuie wònye eye wòyra ɖe edzi be ye tɔ gblɔ be miheyi ne miaɖe nyɔnu, ne miadzi, ne miasubɔ le anyigba dzi. Danye alo lɔlɔtɔnye, medi be nase nua gɔme nyuie be menye nenema ko be medo go ahabutsiwo tutu ta ye na be esrɔ̃ɖeɖe mayi ŋgɔ gbɔ o ɖe. Menye nenema ye o. Nu si ke dzi míanɔ te ɖo le esrɔ̃ɖeɖe me nye lɔlɔ. Lɔlɔ, lɔlɔ dzi trɔa nɔnɔme na nu sia nu. Ne meganye wò ahabuti tutu akpɔ o hã, vɔ nye Mawu ƒe lɔlɔ be a ahabuti ma gɔ̃ hã tɔ nɔ afi ma le gbɔwò la, le lɔlɔ ta alo menye ŋku gãtɔ o, alo menye be mekpɔ amea dzɔ tugbedze alo nyakpɔkpɔ ta meɖo la ɖee alo no, menye nenema ye o. Lɔlɔ ye ƒo nuwo katã ta. Lɔlɔ la etrɔa nɔnɔme na nuwo katã. Eya ta menye nenema ye o. Nu si ke nana be ƒome ɖewo metɔ nɔna anyi yina ŋgɔ alo kaka zã dona o la, etso woa ŋutɔwo ƒe nudidi vivivo gbɔ. Edzimagbɔɖi hã le eme eye ame ɖokui dzi ɖuɖu ehiã na esrɔ̃ɖeƒe. Ŋutsua enye ame ɖe elabe wobe ahabuti ɖeka pɛ ko woɖe tsɔ wɔ nyɔnua ya. Gɔme ŋutsua ɖo power sugbɔ. Ke ŋutsua la ƒo nu ƒo ga ɖewo mea, ele te na be nyɔnua la kpɔ dziku kloe. Gake nenye be nyɔnua hã bɔbɔ eɖokuia le bɔbɔnyenye vavã me la, ele abɔ nu kpoo eye megbe dome ava yɔ srɔ̃a be srɔ̃nye leke nu ya yi ɖoa medzɔ dzi nam o ta mía leke ye nɔ leke ne nɔ leke aɖe manyoa wò gɔmesese ava be miagakpɔtɔ ayi esrɔ̃ɖeɖe ƒe agbea dzi. Vɔ nenye be dzitsitsi le eme, nyɔnu hã kpɔ be o kpɔ Enyee va fi ya ye wò hã kpɔ wòtrɔ zi ame. Ne nyemeva gbɔwò la, matrɔ zi ame o. Ŋutsua be, nye hã, nye hã, nye ma, nye meɖe wò, ne èva gbɔnye, nenye be wò hã ƒome ma me do tso, nenye be nyee ɖe wò la, ke mele nɔnɔ ge ale o. Ko tukaɖa le ƒomea va, eva ƒomea me. Ko mia vi siwo midzi gɔ̃ hã la, tukaɖa dze wo me. Ko ƒomea katã eti tɔ. Ko nuwo dze fitifiti wɔwɔ. Abosam ge ɖe eme ma. Mawu megale afi ma o. Elɔlɔ la, eƒo nuwo katã ta. Lɔlɔ̃ mebia dzi o, lɔlɔ̃ mekpɔa dziku o, lɔlɔ̃ tsɔa nuwo katã kpoo eye wònana be esrɔ̃ɖeƒea nyona. Menye koko be ne edo go ahabuti elabe màtɔ nya be yeƒe ahabutie ma o. Vɔ ne lɔlɔ̃ ke nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ le wò ŋutsua me hafi wòdo go nyɔnua eye etsɔ lɔlɔ̃ ma nɛa, ye tsa xɔe nɔ kɔnɛ be Mawu da asi ɖe edzi vɔ. Nenye be lɔlɔ̃ ɖeɖee. Vɔ nenye be ŋku gãtɔ ye. O, etso aƒe gãwo, ega le esi, ƒome nyui ɖe me wòdo tso, kesinɔnutɔ, kesinɔtɔ wònye, o, ʋu le esi, emɔ le esi, o, leke kple ke, emawo la, menye lɔlɔ̃ o. Ema yo kaka, ye kakana kaba. Ekakana. Me, meli ke o. Mele agakpe sesẽa dzi o. Agakpe sesẽ le srɔ̃ɖeɖe me ye nye lɔlɔ̃ kple bɔbɔnyenye. Evɔ miatu miaƒe exɔa ɖe dzi eye mianɔ eme. Ahomu natu, eya sesẽwo lava gake la miaganɔ te sesĩe eye ƒomea woayɔ be ƒome yayra loo. Ye ma. Pastor, ŋdo akpe Mawu neyra wò gbogbo ɖe ɖe wò nugɔmeɖeɖe ŋuti. Ee, nɔvi vevietɔ dzinɔlawo, ŋdo akpe ɖe ame sia ame be agbe ta ye ŋka ɖo dzi be le egbe be nugɔmeɖeɖe ke mi xɔ so pastor gbɔa, ela kpe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ŋuti le míabe srɔ̃ɖeƒewo ne míate ŋu awɔe ne ba nyo. Ɖo nu ke ŋutia ne mi se pastor be nugɔmeɖeɖea, Ele gblɔ na mí be, Nenyi be míŋu to ŋku gã o, asuxoe ɖewo manɔmanɔ, tukaɖa wɔwɔ le asuxoe ɖewoa ye nyi be enu gɔme masemase alo ŋku gã toto be o e tamunyɔ exɔlɔ nye ke le fun ɖaa eya ŋsu ke be ɖea ewɔna nɛ leke alo ŋsua tsã la be yexɔlɔ wa ɖa be srɔ̃a ewɔna na srɔ̃a leke vɔ ye srɔ̃a ya leke leke mewɔna leke o. Nɔvinyewo, alɔviwo kpata mu sɔ. Míase eme nɛ mí. Nenyi be eke ye Mawu sɔ na mía, míaxɔe kudo alɔve ne míado akpe ɖe eta sɔ to gbedodoɖa me kudo lɔlɔ̃ mea, mí la te si míabe ƒome eye míasi. Mawu neyra mi, mí la yi edzi gabu me. Yo. Yo, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, meda akpe be miese ɣeyiɣi sia ƒe nyaŋutidɔwo katã. Akpe na mi be Mawu neyra mi eye miagado go le kɔsiɖa bubu me loo. Ke mianɔ anyi nyuie. Miaƒe pastɔ ke woyɔ be Yesu Nyo, woyra Mawu lolo avuadziɖula kple yeƒe srɔ̃ lɔlɔ̃tɔ ye tsɔ enye gbe ƒe nya siawo ɖi na mi. Mawu neyra mi ɖe esia ta. Ke miagblɔ be eyi za ɖe loo. Bye bye.